Мускав хӑни чӑн малтанах Чӑваш патшалӑх филармонийӗн шӑпипе кӑсӑкланчӗ. Культура наци проекчӗпе тӗпрен ҫӗнетекен учрежденире виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫ пырать. Юсав хӑҫанччен тӑсӑлӗ, артистсемпе куракансене ҫурт мӗнпе тӗлӗнтерӗ, Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче 2017 ҫулта анлӑ реконструкци пуҫланнӑ. Ӗҫе кӑҫал вӗҫлеме палӑртнӑ. Ҫурта «Культурная среда» федераци программипе тӗпрен улӑштараҫҫӗ. Ҫакӑн валли пурӗ 380 ытла миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Паянхи куна филармонийӗн сӑн-сӑпачӗ тӗпрен улшӑннӑ. Алкумне антарнӑ, колоннӑсем, чӑваш паллиллӗ лира вырнаҫтарнӑ. Шалти ӗҫсем вӗҫленмен-ха. Строительсем плитка хураҫҫӗ, пӳлӗмсен стенисене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Унччен маларах канализаци, шыв тытӑмӗсене тунӑ. Ҫавӑн пекех вентиляци ҫӗнӗлле ӗҫлӗ. Вӑл ҫуртри сывлӑша уҫӑлтарсах тӑрӗ. Таврари лаптӑк та ырӑ енне улшӑннӑ. Плитка сарнӑ, йӗри-тавра хунарсем вырнаҫтарнӑ, парковкӑна анлӑлатнӑ. Унсӑр пуҫне сасӑ тата видео ҫыракан студисем йӗркелемелле. Студи пурри вӑл питӗ пысӑк лайӑх япала, мӗншӗн тесен ку таранччен эпир симфони концертсем иртеҫ те, никам та ӑсне астумасть, ниҫта та ҫырса юлмансӑм, историнче юлаҫ, ҫынни астӑвать, анчах та итлесе пӑхма тепре ҫуккӑ. Пирӗн пулать май ҫавӑн пек сцена ҫинче пыракан япалана эпир ятарласа студинче ҫыртараятпӑр. Ҫавӑн пекех эпир тата видеостуди тӑватпӑр. Халь вот нумай интернетра кӑтартма пулать пирӗн япаласене. Ҫавӑн пекех хамӑрах ӳкерепӗр те, хамӑрах кӑтартатпӑр. Филармони ҫавӑн пекех лифтпа тата ҫӗнӗ хатӗрсемпе пуянланмалла. Ҫутӑ тата сасӑ хатӗрсем кӑна 59 миллион тенкӗлӗх. Ҫакӑ малашне Раҫҫей шайӗнчи фестивальсене, ҫӗршыври тата тӗнчери ҫӑлтӑрсен концерчӗсене, спектакльсене йӗркелеме май парӗ. Кунта оркестр та лараять, капелла та, тата тепӗр лайӑх япала пур. Унта спектакльсем те кӑтартма пултаратпӑр эпир. Мускаври, ытти ҫӗрти театрсем килме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, тепӗр калатпӑр, ҫав штанкеттӑсем тепӗр тӗрлӗ декорацисем унта улӑштармалли майсем пулаҫҫӗ. Тепӗр пысӑк савӑнтаракан япала вӑл пирӗн кунта машин лартмалли вырӑн пулать. Сцена сарлакӑшӗ юсавччен 10 метр кӑна пулнӑ. Халӗ вӑл 16 метрпа танлашать. Строительсем акт залӗнче юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен вӑл тӗпрен улшӑнмалла. Сӑмахран, унччен сцена иккӗмӗш хутра вырнаҫнӑ пулнӑ. Халӗ ӑна пӗрремӗш хута антарнӑ. Ольга Ярилова Чӑваш Ене ӑнсӑртран мар килнӗ. Республика нумаях пулмасть хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Ҫавӑнпа юбилей тӗлне туса ирттернӗ ӗҫсене пӗтӗмлетме вӑхӑт, терӗ культура министрӗн ҫумӗ. Тӗллевсем вара тата пысӑк. Планпа оперӑпа балет театрне, музейсене ҫӗнетессине пӑхса хунӑ. Унпа пӗрлех республикӑра культура тытӑмӗ валли кадрсем хатӗрлес ыйтӑва ытларах тимлӗх уйӑрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.